vers le sombre minuit, tandis que fatigué j'étais à méditer sur mes volumes rares, pour tout autre que moi, dans l'oubli relégué, pendant que je plongeais dans un rêve bizarre, il se fit tout à coup comme un tapotement de quelqu'un qui viendrait frapper tout doucement chez moi. Je dis alors, bâillant, d'une voix morte, « C'est quelque visiteur, oui, qui frappe à ma porte. » C'est cela seul, et rien de plus. Ah, très distinctement, je m'en souviens. C'était par un âpre décembre, au fond du foyer pâle, chaque braise à son tour lentement s'émiettait, en brodant le plancher du reflet de son râle. Avide du matin, le regard indécis, j'avais lu, sans que ma tristesse eût un sursis. Et les rideaux pourprés sortaient de la torpeur, et leur soyeuse voix si triste et si menue me faisait tressaillir, m'emplissait d'une peur fantastique et pour moi jusqu'alors inconnue. Si bien que pour calmer enfin le battement de mon cœur, je redis debout, évidemment c'est quelqu'un attardé qui, par ce noir décembre, est venu frapper à la porte de ma chambre. C'est cela même, et rien de plus. Pourtant je me remis bientôt de mon émoi, et sans temporiser, « Madame ou bien monsieur, de grâce, excusez-moi de vous laisser ainsi dehors, mais sur mon âme, je sommeillais, et vous avez tapoté si doucement à ma porte qu'en vérité à peine était-ce un bruit humain que l'on entende. » Et cela dit, j'ouvris la porte toute grande. Les ténèbres. Et rien de plus. Longuement, à pleins yeux, je restai là, scrutant les ténèbres, rêvant des rêves qu'aucun homme n'osa jamais rêver, stupéfait, hésitant, confondu et béant d'angoisse. Mais en somme pas un bruit ne troubla le silence enchanté et rien ne frissonna dans l'immobilité. Un seul nom fut soufflé par une voix. Lénore. C'était ma propre voix. L'écho plus bas encore redit ce mot, et rien de plus. Je rentrai dans ma chambre appalant, et tandis que mon âme au milieu d'un flamboyant vertige, j'entendis un second coup plus fort que le premier. « Tiens, dis-je, on cogne à mon volet. Diable, je vais y voir. Allons à la fenêtre et sachons sans trembler ce que cela peut être. » C'est la rafale, et rien de plus. Lors j'ouvris la fenêtre, et voilà qu'à grand bruit un corbeau de la plus merveilleuse apparence entra. Il ne s'arrêta pas, mais plein d'irrévérence brusque, d'un air de l'or ou de Lydie, s'en vint s'abattre et se percher sur le buste divin de Pallas, en sorte qu'il se jucha tout juste au-dessus de ma porte. Il s'installa, puis rien de plus. Et comme il induisait mon pauvre cœur amer à sourire, l'oiseau de si mauvais augure, « Tu n'es pas un poltron, bien que sans nul cimier sur la tête, lui dis-je, ô rôdeur des ténèbres. Comment t'appelle-t-on sur les rives funèbres ?» L'oiseau répondit, « Jamais plus. » J'admirai qu'il comprît la parole aussi bien, malgré cette réponse à peine intelligible et de peu de secours. Car mon esprit convient que jamais aucun homme existant et tangible ne put voir au-dessus de sa porte un corbeau. Non, jamais ne put voir une bête, un oiseau, par un sombre minuit, dans sa chambre, tout juste au-dessus de sa porte, installé sur un buste, se nommant ainsi jamais plus. Mais ce mot fut le seul que l'oiseau proféra, comme s'il y versait son âme tout entière. Puis, sans rien ajouter de plus, il demeura inertement figé dans sa raideur altière, jusqu'à ce que j'en vinsse à murmurer ceci,
Comme tant d'autres, lui va me quitter aussi, comme mes vieux espoirs que je croyais fidèles. Vers le matin, il va s'enfuir à tire-d'aile. L'oiseau dit alors, jamais plus. Sa réponse jetée avec tant d'à-propos me fit tressaillir. C'est tout ce qu'il doit connaître, me dis-je. Sans nul doute, il recueillit ces mots chez quelque infortuné, chez quelque pauvre maître que le deuil implacable a poursuivi sans frein, jusqu'à ce que ses chants n'eussent plus qu'un refrain, jamais plus. Mais le grave corbeau, induisant de rechef tout mon cœur à sourire, je roulai vite un siège en face de l'oiseau, me demandant ce que tout cela voulait dire. J'y réfléchis, je cherchai ce que cet oiseau des anciens jours, ce que ce triste oiseau sombre, gural et maigre, voulait me faire entendre en croissant cet aigre et lamentable jamais plus. Et j'étais là plongé dans un rêve obsédant, laissant la conjecture en moi filer sa trame. Mais n'interrogeant plus l'oiseau, dont l'œil ardent me brûlait maintenant jusque au fond de l'âme. Béant la tête sur le velours du coussin, ce velours violet, caressé par la lampe, ne pressera plus, jamais plus. Alors l'air me sembla lourd, parfumé par un invisible encensoir que balançaient des anges, dont les pas effleuraient le tapis rouge et brun. Il t'arrive du ciel un peu de Népenthes pour adoucir ton fiel. Prends le don, ce répit qu'un séraphin t'apporte, bois ce bon Népenthes, oublie enfin la morte. Le corbeau grinça. Jamais plus. Prophète de malheur, oiseau noir ou démon, criai-je, que tu sois un messager du diable, ou bien que la tempête, ainsi qu'un goémon t'ait simplement jeté dans ce lieu pitoyable, dans ce logis hanté par l'horreur et l'effroi. Valeureux naufragé, sincèrement dis-moi s'il est sur terre un baume de Judée qui puisse encore guérir mon âme corrodée. Le corbeau glapit. Jamais plus. Prophète de malheur, oiseau noir ou démon, par ce grand ciel tendu sur nous, par ce Dieu que bénit notre même limon, dis à ce malheureux damné chargé de peine, si dans le paradis qui ne doit pas cesser, oh dis-lui s'il pourra quelque jour embrasser la précieuse enfant que tout son corps adore, la sainte enfant que les anges nomment Lénore. Le corbeau gémit. Jamais plus. Alors séparons-nous, puisqu'il en est ainsi, hurlai-je en me dressant. Rentre aux enfers, replonge dans la tempête affreuse, ô pars, ne laisse ici pas une seule plume évoquant ton mensonge. Monstre, fuis pour toujours mon gîte inviolé, désaccroche ton bec de mon cœur désolé, va-t'en, bête maudite, et que ton spectre sorte et soit précipité loin, bien loin de ma porte. Le corbeau râla. Jamais plus. Et sur le buste austère et pâle de Pallas, l'immuable corbeau reste installé sans trêve. Au-dessus de ma porte, et ses yeux sont en tout ceux d'un démon qui rêve. Et l'éclair de la lampe en ricochant sur lui projette sa grande ombre, et ma pauvre âme, hors du cercle de cette ombre qui gît en vacillant là sur le plancher sombre, ne montera plus, jamais plus.